Čai anŭn, čai anŭn mă, čai, čai ƀu djai ôh anai. Tha ta mĭn rơ̆k. Chào mọi người đang xem này, lúa này, có hết. Hai vợ chồng đang nhậu nhau. Hă khăng, đi phiăng. Đơ tui rơ̆k lĕn. Anŭn kơ buč hlâo yơh, anŭn. Đang vợ chồng già đang nhổ cỏ lúa em mọi người đang xem. Hŏ tal lŏ, hê buč. Hă. Hơi. Hŏ tal lŏ. Hŏ tal lŏ. Anai, anai, hŏ anai. Tal mơni. Grao anai. Hŏn soi. Tha ma tŏ gir, pap grăp ih. Rơ̆k soi. Pơn ma hiêk ma rơma. Hlŏng tŏ, hlŏng găt djai. Rơ̆k anai, đaŏ đơi ƀă. Hơi, hŏ gah ƀơi anai ôh. Ih năng anai. Grao anai hŏ gah ŭt ôh. Hŏ gah ŭt ôh. Ruă. Ruă anai anai hŏ ôh. Ruă ôh. Ruă ih. Ruă anai, ruă anai, ruă anai. Ruă kuai. Ruă anai. Ruă đơ brơi čan anai. Ruă đơ. Tŏ ama prăk. sô đôč. Ơ, la yang kăt. Ơ, đơi yơ yang a ning, đơi yơ yang a, đơi yơ yang a ning, đơi. Ya, ai pai đơn thôi ya. Ga yăm ƀu hai ơ ni yong a, ga đơi ƀu djơ̆ ơ yong a. Ga wơ̆t lĕ yơ. Ƀu ta wơ̆t lăng yơ rai anai la yong a. Lăng ta wơ̆t lăng yơ rai anai. Tâo ôh ƀing. Yơ anai ta wơ̆t lăng yơ kơ anai la yong a. Dơ̆ng yơ. Anŭn lĕ, lĕ. Lŏng lĕ, dŏ anai.